Ini gue suruh kayak apa ya emak gue? Lupa gue. Oh iya, suruh beli asam ya. Buru-buru nih ke warung. Baru masih. Beli. Beli apa? Beli apa gak? Beli asam mana? Beli asam mana ngomongin ya? Si Kamjih lagi ya. Kamjih lagi aja. Beli apa? Beli asam. Ya. Beli apa lu? Gua nih. Beli asam. Beli asem. Iya, di samping. Serius. Di samping ada Oh, asem. iya. Ada asem. Ya lu kesana nih. Ya, coba. Rajin kami ya. Ya. Mana asam ini? Gak ada mana ini? Nyari apa lu, Gak? Ini gua nyari asam ini. Di rumah gua. Tuh. Mana? Waduh, siaran nih, teh kucing ini mah.